Ukuthi zikhona igwelegwele, kodwa uma nibuyela kimi, nami ngizobuyela kini, kusho njalo uJeremiya. UNkulunkulu ekhuluma, ambotshela laba bantu ukuthi uma ngabe bebuyela kimi, mina njengoJehova ngizobavunulisa imvunulo engcwele. Uma umuntu ekuKristu, uyisidalwa esisha, okwaqala kudlulile. Forget about your past. Thatha impilo yakho, usubonile ukuthi igwelegwele ziyirabazile, kodwa buyela eJerusalema uyothandwa. Imoto uma ifile ibuyele egaraji iyothandwa, ithi uma ihamba ingabonakali ukuthi ike yafa ngoba ibuyele ekhaya. Hallelujah. There is one thing.